Hello friends and welcome back to my channel. Lasi nanglitum sitame neli channel aphan subscribe damdelang pulote subscribe dam-iktha. Lapen like, comment, share sitame pi-iktha. Video abangke asapso kaprek hoi. Kaprek hoi alam abangke nanglitum comment along ne thekponlong lapen rong atum sitame nangli neliphan nangpusi green screen short video kosonsi kabonai pon ma labang laso aputhak nangthanpon thak pu. Lasi pini abangke green screen mate neli hala short along kepiponpon green screen record labang laso video abang kosonsi keklem pon ma laso aputhak nangthanponpo lapen nanglitum sitame laso video kecheng pen kejut langpon-ik flir tha lapen nanglitum sitame share pon-iktha. Pu screen record koripo lapen nangpaklangponpo koson ta kabonai ma laso aputhak nangpaklangponpo. Lapen nanglitum sitame laso ahin sitame koripon tame na copyright ave adhe abangke, lapen adhe abangke copyright dokok tikti lasi public korire aphrang hala unlisted along ghonta isi hini bak aphi copyright content kali ma kalang ma laso aputhak haladak chiklangpo. Non pulote melo lapen copyright strike lason copyright pulote lake hingnolo. Mane asapso problem dochom hingno, mane asapso problem dochom tiktik, monetize ahut mo problem dochom tiktik. Lasi langpon-iktha. Green screen record nangpaklangponpo. Non abang nangtum sitame YouTube along damra, YouTube along short video search kono kolo tong view ke-ong, views ke-ong short ne dak paklangponpo. Lasi tame. Pen tame la arum along langpon dak, use sound collab green screen cut this video. Netum la green screen pu along click-iknon. Green screen along click-ikra nanglitum sitame dak langpon-iknon, ko-an second ne, 15 second ba dak dolang hulang song anat 15 second pu do hadak ber-ikra. Nanglitum ta pitingpon thumi la. Odon don laso short kedo ne. So lasi langpon nang. 21 second. So 21 second ra done along ber-iknon. Done along ber-ik. Asapso apor processing time ini. Processing apor en pen la photo size sitame pibiponnon. Bi-ong ta hingno, the-ong ta hingno. Bi-ong ta hingno, lasi pithepon chetnon. Pu arai nat biponnon anke. Asapso. Anke nanglitum sitame ningjeponnon, hula mic ta mute sitame pibiponnon lapen sound sitame pibiponnon. Nangtum click ponnon lake arlong. Ningjeponnon anke. Okay, done. Tanglo. Non abangke jo Ronaldo pen mate Messi sitame khelibomlo ball, football. Langpon-iktha. Yo. Messi. Okay, ante angsong na type ponji pulote ta point melo, Ronaldo versus Messi. Non abangke jo Ronaldo pen mat color sitame change pon melo. Messi. Color change ponpo, la edit pu along damnon, lake market ma langpon-iktha. Lapen dak tangte pen aphi next along ber-iknon. Next along ber caption is your short. Dak sitame nanglitum kopima ketok ponji, labang tok ponnon. Lapen hashtag short, short feed, YouTube short, football, Ronaldo. Lahai sitame bipon me, bipon nangji. Shorts, hashtag Ronaldo, hashtag Messi. Pen unlisted alongsi bipon nangpo dak sitame. Pen football, hashtag football. Show more, unlisted along nangpo, public ke kori nangle non ke. Lapen berpon nangji description. Description sitame bipon nangji. Dak damnon. Select all. Copy. Dak paste korinon. Tokpon thuji, tokpon thumelo. No, alternate content no. Tag, add tag. Dak sitame location tame lang nang, langnon India. Add tag. Shorts. Ronaldo pusitame. Video content aputhak, laso aputhak tokponnon. Penang upload ponnon. Lapen nanglitum tame thumbnail kolom akimi la langponnon. La tame langponnon. Messi. Pen nanglitum aphan nangpaklang lasi, nanglitum sitame laso video langmesen pulote like, comment, share lapen subscribe pon iktha. Lapen akaprek akaprek a-video sitame ne nangpaklang ponji YouTube aphuthak, lasi nanglitum aphan choningri abangke subscribe iktha lapen share iktha. Lasi pini a-video abangke la-an avelo, dome thakme, kardom.